Yani, haray wano haaldirɗen non, hannde hiɗen jogii yewtere e oo ɗoo saa'a e ndee ɗoo nokkuure meɗen ɗoo ɗen. Haray ko ɗum woni, haray hoɓɓe men ɓen ɓe seenike, inchallah. Haray enen ɗoo nii no fanɗi mo anndaa ɓee ɗoo. Haray ko ɗum woni Oustaz Abdallahi Ba mo Mbeya. Ɗum noon haray ɓe wondi kadi, yani, e musiɓɓe meɗen, yani, woni miñiraawo maɓɓe, Cheikh Oustaz Aboubacry Ba, annditirteeɗo Oustaz Aboubacry Pointe-Noire, Hafiz al-Qur'an. Ɓe wondi kadi e Oustaz Alhassan Balde, yani, journaliste wonande en ka radio, yani, Bonheur, radio Sele, inchallah. Haray ko ɗum woni ɓe hewtiiɓe waɗango e yewtere nde, inchallah. Haray ɓe watta micro e juuɗe maɓɓe, ɓe wi'a ɓe, "Falyatafaddal mashkura." بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أكرم المرأة بالإسلام وجعلها أما للأولين والآخرين وجعلها لباسا للرجل وسكينة له وجعلها ثاني الرجل أي شقيقه. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأصلي وأسلم على أعلم الناس بدين الله وأحسن الناس دينا وخلقا، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الأبرار الكرام وعلى من تمسك بدينه وهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أمهاتي وأخواتي، أحييكم وأوجه إلى مسامعكن أطيب تحية وأزكاها، قائلا لجميع الحاضرين في هذه الأمسية: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Neeniraaɓe an tedduɓe, banndiraaɓe an, nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala e dow oo ɗoo neema mawɗo ko o tagi en, o waɗi en kon julɓe, jarnuɗen mo e dow moƴƴereeji makko ɗin. O tagi en, o suɓike en, o jokkini en kaa ɗoo diina welayka mo, kaa ɗoo diina ka o suɓii yo kanko Allah yo rewire, woni: "Inna diina inda Allahi al Islam." Ko woni diina jaɓeteeka kanka Allah ko oo ɗoo Islaam. So tawii en yettii Allah subhanahu wa ta'ala nde yettoore nde o hanndi, en jarnii mo nde ɗoo jaaroore nde o foddi, en du'anto Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mo Allah tabaaraka wa ta'ala moƴƴori e meɗen nulugol mo e denndaangal tageefo ngon, o hawrindina en enen kadi e gomɗingol mo, e jaɓangol mo, e yiɗugol mo, e teddingol mo. Yo Allahumma ta'ala yiɗu en, o yarloo en, o teddina en. Si ɗon feƴƴi, eɗon geli Allah tabaaraka wa ta'ala o teddinirii ma yo banndiraawo julɗo, ko an yo sonnaajo julɗo, Allah teddinirii ma Islaam. Jaɓu ngal ɗoo teddungal, weltoraangal, yarloraangal, yiɗaangal, dankoɗaangal. Sabu hiɗen anndi si tawii Allah okkii neema, kanko Allah himo hanndi e yetteede e dow on neema ɗon. Ko ɗum waɗi o wi'i en: "Wala in shakartum la azidannakum." Si on yettii lan, mi ɓeydanay on. Si en yettii mo, en jarnii mo e dow oo ɗoo neema, ko o waɗi en julɓe kon, o teddiniri en Islaam, o ɓeydanay en peewal e kulol makko kanko Allah, o arsika en malal aduna e laakara, o nannoya en kadi aljanna. So tawii en yettii neemaaji ɗin, o ɓeyday ɗi kanko Alla. Si en jarnirii mo ɗi kanko Alla, o barkinay ɗi. Wano ganndo on wi'iri non, "إن أنت في نعمة فارعها، فإن الكفران يزيل النعم." So tawii hiɗa e nder neema, reenu neema on, jarniraa mo Alla, sabu dullangol Alla yeddira mo neemaaji makko ɗin, hino itta neemaaji ɗin. Oya ganndo kadi wi'i, o wi'i, "بشكر الله تدوم النعم وبكفره تحول." Sabu yettugol Alla neemaaji ɗin no duumoo, sabu dullangol mo kanko Alla neemaaji ɗin no iwa. Ko honɗun wi'etee neema? Ko moƴƴere, nafa e barki. Ko wi'etee neema ko dokkal Alla, ko moƴƴere makko nde o okku maa an oo ɗoo jiyaaɗo makko, tawata a waawataano heɓande ɗun hoore maaɗa, sinaa o waɗan maa. Wano o wi'iri en non e aaya Qur'aan, "فما بكم من نعمة، وما بكم من نعمة فمن الله." Kala ko woni e mooɗon immorde e neema, ɗun woni moƴƴere, ko immorde e Alla. Kala ko Alla okku maa, ko ɗun heɓuɗaa. Kala ko Alla fannu maa, alaa waawɗo ma okkude. Kala ko Alla okku maa, ko ɗun heɓuɗaa. Kala ko Alla fannu maa, alaa waawɗo ma waɗande ɗun. Ɗen haani yettude Alla e dow neemaaji ɗin, yettoore nde o handi, jarnen mo jaaroore nde o foddi. Sabu kanko Alla heewii ko o lannditi en ka Alqur'aana, yettugol mo, jarna mo. "هو الذي جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون." Ko Alla woni ko waɗani on السمع, nanirɗe ɗen, والأبصار, e giiɗe ɗen, والأفئدة, e ɓerɗe ko miijorton kon, kono non قليلا, fanɗi, fanɗi haa, ما تشكرون, ko yettoton mo. Nokku goo wi'i, "هو الذي جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون." Alla waɗani on ɗii ɗoo neemaaji, belajo on yettay mo fii tun yo on yettu mo. Haray neemaaji Alla ɗin ko haanaaɗi jarneede, ko haanaaɗi weltoreede, ko haanaaɗi teddineede. Ɗi ɗoftoree Alla, ɗi rewiree Alla. Ɗun non neemaaji Alla ɗin, ko ɓuri mawnude e majji ko neema Islaam, okkeede diina selluka. Alla tabaaraka wa ta'ala, neemaaji makko ɗin, karamokooɓe ɓen no fecci ɗi pecce tati. Hino e majji ko wi'etee ni'ma al-iijaad, wa ma tadummu ilayha. Hino ton ko wi'etee ni'matu al-imdaad, ma'a shatta anwaa'iha. Hino ton kadi ko wi'etee ni'matul irshaad, ala wa hiya uzma ni'am. Hino ton ko wi'etee neema woodineede, tageede, e kon ko bakondiri kon jeyondiri e tageede. E ngeli Alla tabaaraka wa ta'ala, ɓay o faandike tagugol tageefo ngon, ko gorko gooto o tagunoo, ɗun woni ben meɗen Aadam. O tagi, o tagani on ɗon kadi suddiiɗo makko on, immorde e makko kanko gorko on, ɗun woni yumma men Hawwa. O wi'i, "يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان بكم رحيما." O wi'i, "يا أيها الناس, hey ko onon yo yimɓe, اتقوا ربكم, hulee Jooma mooɗon. الذي, on, خلقكم, taguɗo on, من نفس واحدة, immorde e wonkii wooti. وخلق منها زوجها, o tagi immorde e kin wonkii ɗon, o tagani ki suddiiɗo makki on. وبث منهما, o saakiti immorde e ɓee ɗoo ɗiɗo, رجالا كثيرا ونساء, worɓe heewɓe e suddiiɓe." O wi'i kanko Alla, o wonanii on ko yurmeteeɗo. Kanko Alla, o wonanii on ko o yurmeteeɗo, kanko Alla ko o moƴƴuɗo. Haray neemaaji Alla ɗin e moƴƴereeji makko ɗin ko ko haanaa jarneede, ko ko haanaa yetteede, haanaa weltoreede. Haray men yettii Alla, men anndintinii on yettugol Alla, e kala julɗo yo yettu Alla, sabu hay si o heɓaali jawdi, kono o heɓii ko ɓuri mawnude e neemaaji, woni neema tageede oɗo Islaam. Neema tageede ko neema. Neema waɗaneede ko neema. Kono ko ɓuri mawnude e neemaaji ɗin ko neema okkeede diina. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o maakanno oɗo sahaabaajo mawɗo, o maaki, "Qul raditu billahi rabban, wa bil islami diinan, wa bi Muhammadin nabiyyan, tadkhulul jannata bi salam." O wi'i ko yo sahaabaajo, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wi'u mi weltorii Alla ko jeyi lan kon. Mi weltorii Islaamu on ko woni diina an kan. Mi weltorii oo ɗoo annabaajo ko woni annabi an kon. So tawii a ñiiɓii e dow ɗum haa a maayii, a naatay aljanna hara a tampaali, a naatay aljanna no newori. Haray ɗum ɗoo fof ko tindini ko honɗum? Ko yettugol Alla, wujubu shukrillahi ala ni'matil iman. Wujubu shukri iman. Ko waɗɗagol ngol yettugol oo ɗoo neema Alla, yetta mo kanko Alla e dow neema gomɗinal ko okki en kon. Si ɗon feƴƴi ɓaawo du'anagol Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, meɗen weltani on, meɗen sanni on, meɗen tolni on e ndee ɗoo yewtere meɗen. Meɗen weltani kadi musiɓɓe meɗen wonɓe ka yaasi, wonɓe en ƴettande ndee ɗoo fiinande, ɓe hewtina nde musiɓɓe meɗen wonɓe ka yaasi, immorde e radiyooji, e telewisiyoŋji, e ɗeri kadi, lefi kadi ka Facebook, wano ndee ɗoo mojobere meɗen ɗerol wi'eteengol Mahin ka Ngesa, hiɗen sutaa e maggol, e ɗerol no wi'ee kadi Sa'iidu Anndu Diina kan maa Janngu Diina kan, ɗon kadi hiɗen sutaa ɗon kadi en direct, e ka ɗerol meɗen wi'eteengol Oogirde Malal, ɗum kadi hiɗen sutaa ɗon kadi en direct. Haray ɓe fow e maɓɓe hiɓe jarnaa, hiɓe weltanaa, joomiraaɓe ɗeri ɗin en e tawdaaɓe ɓen ka ɗeri ton, hino salmina en ɗoo, hino hiwroo en, hino anndina en fewndo ɗoo, ɓe wattani haqqille meɗen, hiɓe sutii en. Yo Allaahu tabaaraka wa taala reenir ɓe ka ɓe wontiri ɗon, o waɗa barke e maɓɓe, o ɓeyda hijaabe maɓɓe. O ƴettita en e fow e meɗen ñande o ƴettitata en hara ko e dow gomɗinal e kulol makko kanko Alla woni ko mayɗen. Si ɗon feƴƴi haray, en alaa junnude yewtere nden, meɗen eɓɓi toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden ko yewtugol on fii almar'atul muslima, sonnaajo julɗo on. Ko hombo woni sonnaajo julɗo on? Ko teddungal hongal Islaamu waɗan maa yo sonnaajo julɗo? Ko honto Islaamu tawno maa? Ko e koyeeran, ko e teddungal, ko e kisal, ko e jam, kaa ko e tanaa e jaasere e nambara Islaamu tawno maa? Ndee ɗoo toɓɓere ko nde woni arande yewtere meɗen. Aray ɓaawo ɗun ko an yo bandiraawo julɗo, mi feƴƴintina kadi yewtere nden, mi huccintina nde ma e anndintingol ma an kadi ɓaawo Islaamu waɗanii ma, pellet Islaamu waɗanii ma, haray an kadi ko honɗun duwaɗaa oo ɗoo Islaam? Sabu kala waɗanɗo ma moƴƴere, hiɗa duwaa mo yoɓitirde moƴƴere. Ɓay non Islaamu moƴƴike e mooɗon, onon kadi ɗon duwaa moƴƴaade e Islaamu on. Haray nden ɗon toɓɓere en yewtay nde. Si ɗon feƴƴii, haray meɗen moƴƴini ɗoo lannde. Mi yiɗaa non hay gooto e mooɗon fewndo ɗoo, o nodda, o lanndoo karamokooɓe ɓen ka yaasi. Min yiɗay lanndagol on ko hombo woni sonnaajo Annabiijo on, sallallahu alaihi wasallama, mo ɓe adii jombude on. Min yiɗay kadi lanndagol on shartiiji sellugol julde. Fii yo julde nden sellu, ko honɗun woni shartiiji ɗin? Min yiɗay kadi lanndagol on kadi ko laaɓiiji jelu Ustaaz Abdallah Mombeya ari Gekedu ɗoo. Min yiɗay kadi lanndagol on ko honto Annabiijo sallallahu alaihi wasallam jibinaa, ko honto ɓe faati. Min yiɗa lanndagol on jowaɓal ngal, tawhiid no feccii geɓe jelu, ko honɗe woni ɗen geɓe? Haray Ustaaz Alasan hendoyto kaydiiri ndin kadi winndi ɗon, ɓe feƴƴinanay ndee ɗoo lannde. Kala jaabiiɗo ɗoo lanndal, min okkay mo kaamiluure. Ko hatta men waɗa buuɗi, ko oto men jogii, ngal yaray carburant, en anndaa fii panne, men ñaamay ka hoore laawol, ɗoo kam men fawtaaki hoore amen, kono ka hoore laawol men anndaa, meɗen fokkitiri ɗoo haa Nzérékoré, no gasa haa yowmu haa loola, si men yiltitoo Conakry. Conakry kadi, wonaa direct mi woni yaade kadi, ko Fuuta Jaloo mi woni yaarde. Tugey. Si naano ɗun ɗun harayno ko buuɗi men waɗayno ko ɓeyditiron seeɗa si liƴƴi ɗin e basalle ɗen lelli. Kono miɗo tanƴini kala heɓuɗo Alqur'aana, si Alla walli en o janngirii nde, o waawii nde, o gollitirii ko woni kon e nder mayre, haray o heɓii ko ɓuri e mawnude e ko wi'etee kon dokkal. لأن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Sabu ko ɓuri teddude, ko ɓuri moƴƴude e daaluyee fow ko ko Alla daali kon. Yewtere fow ko yewtere Alla nden ɓuri mawnude. فالقرآن كلام الله. Ɗun non Alqur'aanaare nden ko yewtere Alla tabaaraka wa taala. Haray defte ɗen meɗen jogii ɗe ɗoo. Kala jaaboyiiɗo lanndal, inchallahu, o henndoto ɗoo kaamiluure. E ko ɗun ɗon wonita ko sakkitotoo kon e jonnde men nden, inchallah. Haray ka toɓɓere aranere, wi'uɗen sonnaajo julɗo no haani anndude taw ko honto Islaamu tawi mo, sabu hiɗon jokkaa tun wonde danke Lislaamu, hiɗon jokkaa tun wone julɓe moƴƴuɓe, hiɗon jokkaa tun haray wota on hayku diina mon kan, hiɗon jokkaa tun ko ɗun ɗoo Islaamu wi'i on, ko ɗun ɗoo Islaamu haɗi on, ko ɗun ɗoo Islaamu yamiri on, ɗun ɗoo ko haraam, ɗun ɗoo no dagii, ɗun ɗoo no harmi, waɗee ɗun ɗoo, accee ɗun ɗoo, ko ɗun diina kan wi'i. Si tawii hiɗon yeeteede tun ko duwaɗon waɗde kon ka diina, on yeetaaka ko diina kan waɗani on kon, on sikkay ko ko wona ɗon wi'eede ɗoo yo yanngano, on sikkay jooni wonde ko yanngugol on, hara non ko moƴƴere wonande on, ko fii yo on tammbito teddungal mon ngal, hiwon moƴƴere nde Alla okki on nden, ɗun woni kaa ɗoo diina Islaam. Miɗo tamƴini si tawii ko nulugol on tun, nula on tun, nula on tun, on holletaake oo wonɗo on nulde ɗoo ko honɗun o waɗani on, on seytinay jooni. Ko honɗun waɗi defangol moodi mun no weli? Si sonnaajo no defande moodi mun, haray no wela mo, ɓernde makko no ɓuttii, nde weltii. Nde ɗa huppana moodi maa, haray ɗa weltii, ɓernde maa nde no ɓutti kaa. Nde ɗa jaɓana mo mbalndi, haray hiɗa weltii, ɓernde maa nde no hentini. Ko fii honɗun? A annditay nafaaji makko ɗin kanko kadi kaa. A annditay oo ɗoo yahii ka mooɗon, ben maa jommbataano ma, bappa maa jommbataano ma, kotoo maa jommbataano ma. Worɓe ɓen hay gooto ƴamaali ma faale maa jommbude, kono oo ɗoo kan o accii ɗon rewɓe njelo, o suɓike ma an. Ɗun ɗon ko jikke mawɗe non kaa. Sabu wallaahi worɓe ɓen no ɗuuɗi, kono rewɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri worɓe ɓen. Miliyaarji 7 yimɓe ko woni kon ka hoore leydi ɗoo, miliyaar 4 e goɗɗun ko rewɓe. Bi maanaa e nder 100 on, e nder 100 yimɓe ɓen, 60 e goɗɗun ko rewɓe. Ɗun ka portooɓe ɓen, ka ɓaleeɓe ɓen, ka aarabeeɓe ɓen. Kala ka yaarɗon e aduna Alla on, on taway ko sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗde. Ko ɗun waɗi ɓee dariiɓe no wi'a yo gorko bee jommbu gooto, o daroo ɗon hara o feƴƴaali ɗon. Ɓee ɗoo ɓe yiɗanaa rewɓe ɓen jam, ɓe yiɗanaa rewɓe ɓen moƴƴere, ɓe yiɗanaa ɓe ɓuttu ɓernde. Sabu polygamie, ko wi'etee polygamie kon, ta'addudu zawjaat, jommbugol ɗiɗo, jommba tato, jommba nayo. Si tawii alaa feere ɓee ɗoo fow waɗa gooto, ɗun ko yurmeende, ko moƴƴere wonande worɓe ɓen, kono ko yurmeende wonande sonnaaɓe ɓen. Khayrun lirrijali wa rahmatun linnisa. Ɗun ɗoo ko moƴƴere wonande worɓe ɓen, kono non ko yurmeende wonande on onon sonnaaɓe ɓen. Sabu sonnaajo, si tawii ko dewgal islaamuyankowal o heɓi, o wonay fowtiiɗo, o wona mo ɓernde makko ɓutti, o wona dankaaɗo, fawtaaɗo, yurminteeɗo, waɗanteeɗo, o wona fowtiiɗo. Awa hay si ko ɗaɓɓoowo jawdi, tawa ko no dagori non ɗaɓɓugol woni ɗaɓɓirde, haray himo mari gorko ko wallitoo mo marugol kon ko Alla woni mo okkorde immo e jawdi makko ndin. Himo mari ko contrôla mo kanko e ko woni heɓude kon. Himo mari ko hiwa mo, hiwida mo e jawdi makko ndi woni ɗaɓɓude ndin. Hande kadi o wonataa ko wi'etee kon neɗɗo bajjo, maa o wona neɗɗo mo alaa ko wallitoo ɗun, maa ko dankoo ɗun. Ko ɗun waɗi dewgal ngal, karamokooɓe no inna wonde azzawaj awnun. Azzawaj ko awn, ko ballal. Gorko on no wallitaade ɓeynguure ka o jombi ɗon. Hiɗa yaade an oo ɗoo gorko, oo gorko faalaaɗo jombude, no yaade ndaara e famille, bandiraawo woɓɓe, ɓiɗɗo woɓɓe, jaajiraawo woɓɓe, tawa ɓen ɗon hay gooto e ɓen waawataa mo fawde tiggaare, wi'a wonii ɓeyngu an, Kanko ara o jomba mo ɗon, o ƴetta mo ɗon, o naɓa ka makko. O dankoroo mo wa jaamarre. O jogitoroo mo wa woofoonde. O moƴƴoroo e makko wa piindi fleur. O yurmina mo ɗon, o fagga mo ɗon, o ayna mo ɗon. O ayna mo ɗon, honto fokkituɗaa, honto wonɗaa yaade, ko honɗum niɓɓin maa, ko honɗum ñallin maa, ko honɗum faalaɗaa dawirande. Hey, accu ɗum nani, mi faalaaka ɗum, mi yiɗaa ɗum. On contrôle ko gorko on contrôle ta debbo on kon ɗon, ɗum ko ballal wonande mo kanko sonnaajo on, sabu en fow hiɗen anndi julɗo e keefeero no fottani wonde sonnaajo on ko ustiiɗo haqqil ka gorko on woni ɗon. Wonaa fii kamɓe aray worɓe ɓen e portooɓe ɓen hiɓe darii hannde, hiɓe wi'a wonde haray worɓe ɓen e rewɓe ɓen no fota, kono ɗum hiɗen anndi pellet ko fenaande. Gorko e debbo waawataa fotude, sabu hay ka uttere, hay ka moral, hay ka physique, même physiquement et moralement, gorko on e debbo on ɓe fotataa. Ko honno ɓee ɗoo waawirta fotirde? Doole makko e doole maa fotataa. Debbo ɓurɗo marde doole on, ɓurɗo waawude piiro on, e hakkunde rewɓe 10 ɓurɓe waawude piiro ɓen, gorko ɓurɗo foofude on, e hakkunde rewɓe worɓe 10 ɓurɓe waawude piiro ɓen, on o piyay o debbo ɓurɗo doole e hakkunde rewɓe ɓurɓe marde doole ɓen kaa. Eɗon anndi debbo ɓurɗo waawude dogude on course, ko ko wiyetee 100 mètres, 100 meters. Ɓurɗo waawude dogude on, ko o dogi woo, ko o dogi, o dogay 100 mètres on ko fanɗi woo minitaaji 10 haa dow. No woodi worɓe, wano Américain jo goo arno wi'ee Calories. Dogaynooɗo 100 mètres, kanko ko seconde 7 e seeɗa, o dogaynoo 100 mètres on. Holli wonde ka doole, force physique on, gorko e debbo fotataa. No gasa non woɓɓe goo no lannditoo, ko fii en ɗum ene gila aduna fuɗɗi, maa gila Qur'aana fuɗɗi jippaade, hiɗo woola fii polygamie. O polygamie, jommbugol rewɓe ɗiɗo, tato, nayo. Naam, jommbugol ɗiɗo, tato, nayo, wonaa forcé hoore gorko on. Hay jommbugol gooto naa forcé. Si tawii gorko on no waawi wonde ɗon hara o waɗaali zina, o waɗaali débauche, bi maana o waɗaali zina, o murtinaali rewɓe woɓɓe, o murtinaali debbo e hoore bonki, tawi mo waawi wonde ɗon haaju makko alaa e rewɓe, yo won ɗon hay so o jommbaali. Kono non si haaju makko no e rewɓe ɓen, ɗo e o jaasinde rewɓe ɓen, o hoyna ɓe, sabu kala murtinɗo debbo, o hoynay mo. Haa hannde en yi'aali sex tape ka gorko filmi ɓeyngu muuɗum, ƴetti ɗum naɓi ka réseaux sociaux ji, ndaɗɗi ɗum, holli aduna on. Kono en yi'ii ka gorko e njaatigi mum debbo, ɓe naati e suudu ɓe waɗde zina, o engagé caméra tawi debbo on anndaa. O ƴetti on vidéo ɗon, o menaciri debbo on. Nde debbo on faalnoo mo selugol, o wi'i, "Ñande selɗaa lan woo, o vidéo maa ɗoo, mi yaltinay mo ka réseaux sociaux ji, mi hollay mo ka Facebook, mi hollay mo aduna on. Sa wattanaali haqqil, mi naɓanay mo mawɓe maa ɓen, mi naɓana mo moodi maaɗa, mi bonnane dewgal maa ngal, mi ukkindire e musidal maa ngal." O menaça mo ɗon, hannde kadi sonnaajo on wona obligé. Kala ngal o rewri, kanko oo ɗoo debbo mo haananoo ka hoyneede, haanaaɗo teddineede, o wonta jooni honɗum? Esclavage, o wonta esclave du sexe. Hannde kadi o wona jooni korɗo jina. Tawa kala nde gorko on faalaa mo ko forcé, o yiɗi o añi ko bee o nooto, si naa ɗum o wirtay mo. Ko dewgal tun goɗɗo waawi jommbirde goɗɗo, tawa hay si o ndaarii mo haa hewti nokku goo, o ittay gite ɗen, fii wota o ndaaru mo panndi, o nefinoo. Amma njaatigiyaagal e bonki, hiɗen anndi ɗum no wayi wa ko dammi ɗin, mbeewa mban e mbeewa mban, ndeera mban e ciikuliiri ndin, ko huntata haaju kon. Ko fii tun yo hibbu ndiyan hunta haaju, y a rien de concret dedans. Alaa e fus ko anndanɗaa hoore maa hino ƴoƴi, maa hino kelɗi nder ton. Amma wi'ooɓe ɓen ko honɗum yewtirantee fii polygamie, maa ko honɗum Alqur'aanaare nden wi'iri ta'addudu zawjaat. Gorko no waawi jommbude gooto maa ɗiɗo maa tato. Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, "Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahida." Ko Allah fuɗɗori taw, o wi'i, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Jommbee ka rewɓe ɗiɗo nde wootere maa tato maa haa nayo. Si tawii on hulii wonde on waawataa nunɗude, fa wahidatun, haray waɗee gooto. O banndiraawo wonɗo lanndaade, soit ka réseau social, maa ka téléphone, maa ka conférence, pourquoi hiɗon yiɗi waajagol fii o jombi jombi? Naam, o jombi jombi yo banndiraawo ko ballo maa, sabu gorko jombuɗo ma, mo joganiɗaa certificat de mariage, e gorko njaatiiɗo ma e hoore laawol, garantiiji ɗin ɗon fotataa. Jombuɗo ma on e mo njaatiɗaa on, mo njaatondirɗaa on, garantie on naa gootum. Teddungal ngal naa gootal. Hoolaare nden naa gootal, battane on kadi naa gootum kadi. Eɗon anndi mo jombiri karahan, si accitay, o accitiray kadi karahan. Kono neɗɗo no njaatoroo karahan, ñande haaju makko yalti e dampugol o, o dampiray facilement. Respect alaa e nder njaatigiyaagal ngal, ko dewgal ngal mari teddungal, ko fankihu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, zawwiju. Nelaaɗo sallam maaki, fankihu. Jombee onon worɓe ɓen. Sabu jombugol ngol e dewgal ngal, ɗum ko respect, ko teddungal wonande sonnaajo on. Wonaa ko rewɓe wonti hannde falaaje no yangoo, sengo Europe ɗo, gorko o weeta e bimbi, o ɗaano haa e 12 heures, debbo on dawa e 6 heures fii golloygol. Maa sifa nokkeeli goo, taa ko debbo on woni gollude, yoɓa suudu ndun, liɓa dépense on, e maanaa honno fawto gorko on kadi ara kanko holtinta mo, hay burigol kadi e suudu ara kanko debbo on soodata. Ɗen ko dewle junnitiiɗe ɗen non. Dewgal Islaamu ngal tigi tigi, Islaamuyankowal ngal, ko gorko on etotoo yeru taaga makko on, o fagga debbo on. Ko kanko duwaa mo ñamminde, kanko duwaa mo holtinde, kanko duwaa mo honnude. Imma o darna suudu ka debbo on wonta, maa o luwa ka o wona, maa o luɓoo ka o wona. Kono kanko ɗum fawtii. Si tawii non sonnaajo on no yaaji feere, o yurminii gorko on, o yoɓanii mo luwaasi, o wallitike mo dépense, o holtinii mo. Ɗum ɗon fow ko e giggol ngol e yurmeende nden jeyaa, si tawii sonnaajo on no mari feere mun, kono naa forcé non, wonaa obligatoire non. Ɗum wonaa ko waɗɗii mo kanko sonnaajo on. Faggugol ngol, al infaqu ala rajul. Dépense on, immorde e koltu ngun, e ñaametee on, e lekki kin, e hoɗo ngon, e sécurité on, sécuriseede on, hara bone yanaari e ɗum, ɗum ko haqqe sonnaajo on non e daande moodi makko. Si ɗum ɗon yeebike e hoore tewaare, haray Islaamu nangii gorko on coupable. Ɗoftagol ngol, e okkipagol e ɓeynguure nden, okkipo e nder suudu ndun, okkipo e makko kanko gorko on e hoore mun, kippa dewal mun ngal e moodi mun e suudu ndun e ɓiɓɓe ɓen, ɗum ɗoo ko haqqeeji sonnaajo on nii e daande moodi makko. Ɗum ɗoo ko haqqeeji gorko on nii e daande makko kanko suddiiɗo on, seke ko devoirji suddiiɗo on nii ka foyer makko, ka galle makko. Amma ko ko wonɗen yi'ude ŋatindiro e piile e ɗum. Haala no jindude ka réseau social fii banndiraawo meɗen jaatondirnooɗo e suka. Ko sonnaajo on ko fula musuujo debbo pullo. Ɓay non ɓe wi'i wonaa ko wi'i ma pullo kon waɗu ma pullo, ko wonugol ma pullo on waɗay ma pullo. Wonaa fii goɗɗo wi'i min ko mi Mariyam, maa min ko mi Aisha, maa min ko mi Fatima, wonaa ɗum wi'i ma pullo. Nden innde maa ɗon ko nde waɗu maa kon, ko ɗum waɗu maa pullo. Wonugol pullo ɗum ko dambe, wonaa innde. Wonaa fii gorko on no wi'ee Abdullahi maa Ahmadu maa Ibrahima, wonaa ɗum o wi'irtee pullo. Bal o ƴetti pullo, innde pullo, no gasa ŋari pullo, no gasa naa o pullo ka ƴiiƴan. Sabu pullo on no anndiraa ko wi'etee nefinaare, pullo no anndiraa hersa, pullo no anndiraa ɓaawo ɗoo, aduna on fow no anndi hari debbo pullo si o violaama o wartoto. Meɗen anndi ɗum, menen meɗen anndi ɗum Sierra Leone fewndo guerre on, sonnaajo. Fewndo guerre on Sierra Leone, rebelle ɓe violuno mo Freetown. Nokku goo ka wi'etee Bangasto. Sonnaajo arno ɗon Aisha, ɓe na mo Aisha Ba. Yimɓe ɓen no anndunoo mo Sierra Leone ko jiwo kendeejo, patron ɓe leydi ndin harno pooɗondira fii makko. E rebelle ɓe violuno mo, ɓay o hettike ɗon e juuɗe maɓɓe, o wartoyi. Waawaali heƴude e makko. Si tawii non hannde sonnaajo pullo no waawi yaltude ka Facebook, o yalta ka hono, o yalta ka réseau social, o mantoro, ko min oya gorko ɗaa zini, ko min o waɗidi zina, o yaltini vidéo on, ko min ni tawa o hersiraa ɗum. Hein? Hay o alaa suuɗaade, ɗum maapinaa mo, aaninaa mo. O hersinii leñol makko ngol, o jaasinii pulaaku ngun yeeso leƴƴi hedditiiɗi ɗin. O hersinii mawɓe makko ɓen, o hersinii kala wawɗo a makko ka suddiiɓe, tawi elle est fière, elle est fière. Himo weltori ɗum, himo mantori ɗum. En anndi on ɗon, himo wi'ee pullo ka innde, kono naa o pullo ka ƴiiƴan. Ɗum fow no waɗde hannde, yo banndiraaɓe tedduɓe, neeniraaɓe an julɓe. Haray ko Islaamu wi'iri yo worɓe ɓe watta addudu zawjaat, ko wi'etee kon polygamie, ko Islaamu newniri ɗum kon, Sabu Islaamu waɗɗinaa ɗum, c'est que l'islam a permis. L'islam n'a jamais obligé. Polygamie, jobbugol ɗiɗo, tato, nayo, njowo, e ɗiɗo, tato, nayo, ɗum wonaa gorko julɗo doolaaka e ɗum, o forsaaka. Ko si tawii mo faalaa, himo hunnana. Mi yeeto on non. Mi yeeto on non. Si tawii on yi'ii, si on yi'ii Islaamu newnii huunde, yaa huunde nden ko nde solution, sabu bii aduna on waalii ko Islaam. Ko Islaam woni diina yurnitiika problèmeji yimɓe ɓen. Islaamu haynii ka ɓe ukkori ɗon e problème on, Islaamu sakkoyii ɓe fii wota ɓe ukko e on problème ɗon. Awa si ɓe ukki kadi e problème on, ko Islaam pet holli bani Aadama on dambugal ka o yalta. Sabu bakkaatu, junuubu, haa hannde Nations Unies yaafaaki junuubu. Haa hannde gouvernement hay gooto yaafaaki junuubu. Haa hannde baabiraawo e neeniraawo hay gooto yaafaaki junuubu ɓiɗɗo mum mo o yeddiri Alla. Yaafotooɗo junuubu on ko Alla pet. Wala yaghfiru zunuba illa Allah. Yaafotaako bakkaatu sinaa Alla. Alla on yaafotooɗo bakkaatu ɗon, o tindini en si en bonnii ko honto duwaɗen rewde fii en tuubu, o accanay en. Parce que hay gooto e men sikkitaaki en maayay ñande goo. Mayde nden le, nde ariraari nin tun. Ko nda ɗaanagol, si a landike goɗɗo ko honɗun ɗaananiɗaa? Ko honɗun woni jawaab makko on? Ko honɗun goɗɗo ɗaanantoo? Ko fii yo fowto ka. Ko fii yo wonkii kin fowto. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Wan nawma subatan." Ɗoygol ngol ko fowtaare. Si a ronkii, si a ronkii ɗoo a ɗaati, hay nawnaareeji goo si a nawnii, ɓe jonnete lekkeele tawa ɗe ɗanninay. Si a ɗaanike a immoyke a taway a wontii à l'aise. A wontii kadi neɗɗo kadi keso kadi, wa yaltuɗo ka usine keso. Awa nde mayde Allah waɗirta ɗoyngol fii ka o ɓoosay o itta ronkere e nawnaare. Tawa nde mayde ɗoo Allah addiri nde sama kala ma pagaay. Allah ko addiri mayde nden ko fii en eggu e ɗan ɗon ngurndan, yahen e ngurndan ɗan lannataa ɗan. Ɗun defte ɗen fow, Tawreeta e Linjiila, Ancien e Nouveau Testament e Qur'aana no fottani wonde darngal ngal ngal daroto. Après la vie, c'est la mort. Après la mort, il y aura la vie encore. Si en wuurii ɗoo, en maayay. Si en maayii, en wuuritay kadi ngurndan ɗan lannataa. Ñaawoyeɗen, yoɓitoɗen, yoɓiteɗen no wawnoɗen non ka aduna ɗoo, ko moƴƴinɗen kon yoɓitoɗen, ko boni ko en tuubanaari kon kadi yoɓiteɗen. Amma pourquoi o wonɗo landaade, ma wonɗo landaade pourquoi daiman, ma nde yi'a wo hiɗon yewta fii o polygamie, polygamie ɗuɗɗingol rewɓe. Ɗun ɗon toɓɓere arane nden en anndini wonde wonaa min, wonaa moodi ma, wonaa ben ma, wonaa soro ma, hay gooto doolaaka waɗa forcé ka sharia Islam, fii yo jombu ɗiɗo ma tato ma nayo, hay gooto on o doolaaka. Amma non, newnaneede worɓe ɓen yo ɓe jombu ɗiɗo ma tato ma nayo, ɗun ko solution mo onon sonnaaɓe ɓen tigi. An ka wonɗaa ɗon, hiɗa posa on question. Pourquoi Islaamu wiiri yo rewɓe ɗiɗo ma tato ma nayo jombe? No gasa ka wonɗaa ɗon haa hannde ko a sontuɗo mo alaa moodi. An a yiɗay luttirde nin a heɓaari moodibbo? A yiɗataa ɗun. Ɓay a yiɗataa ɗun, Islaamu yeeti oo gorko marɗo gooto ɗaa, awa yeƴƴitii oo ɗoo kadi ndaara oo ɗoo, walla oo ɗoo kan kadi o iway silbateeriyaagal. Sabu silbateeriyaagal na ɓuttu, aldaa e teddungal. Kaari no jomba e kaari jombaaka, wallahi ɗi no serti. Wallahi ɗi no serti. Mi nanii jiwo goo no yewta ka Facebook ñande goo, e réseau social goo, o wi'i wo an hiɗa wi'a lan ɗon min ko mi bandi. Min mi yetti Alla ko porto jombi lan. An non wi'uɗo lan ko mi bandi on, an a alaa ɓeyngu. Wallahi, o mo portoojo on jombi, si tawii ko dewgal sunna e farilla porto jombi mo. Tawi o portoojo ko julɗo, o no ɓuri kiikalawil, dariingil, bambalanwil, helli fangil ngil alaa ɓeyngu. O no ɓuri kadi jiidiraawo mo duuɓi 50 dariiɗo mo alaa moodi, worɓe no yiltindira ɗum wa furseetiwal restaurant. Hendiiɗo wo ƴakkira haa ɗon saƴƴitee goɗɗo goo kadi maranee. Naa ɓe gootum. Amma so ndaari hannde statistique aduna on, rewɓe ɓen hannde ka hoore aduna ko ɓe milliardji 4 e goɗɗum rewɓe. Wi'en Lagine ɗoo tun, Lagine, hiɗen mari hellifaaɓe adulte, tawooɓe ko recensiiɓe, e hewtanɓe ko wi'etee duuɓi votugol, selon recensement sakkitoro on, ko 14 millions d'adultes, n'est-ce pas? 14 millions recensés. Kono fow e fow e muɗum, ko wi'etee couche d'adulte Lagine on, worɓe e rewɓe, ko wi'etee mokobaaɓe hellifaaɓe, En wi'ay tun wano 20 millions yimɓe, maa 17 millions. Jooni arrondisez, en wi'en 20 millions yimɓe mokobaaɓe no Lagine, hewtanɓe votugol, e taa ɓe heɓii duuɓi, oo ɗoo si ko suddiiɗo, o heɓanii duuɓi wonugol e dewgal, si ko gorko, o hewtanii duuɓi ka o miijotoo fii jommbugol. E nder ɓen ɗon, ndaaree tableau statistique waɗaaɗo ka section féminine, ka ministère des Affaires sociales. Wonde gorko bee Lagine, si jommbii rewɓe nayo, gorko bee hellifaaɗo hewtanɗo jommbugol, si o jommbii rewɓe nayo, en heddoray miliyon 4 rewɓe, e 6200 e goɗɗum rewɓe ɓe alaa moodi. Gorko bee hewtuɗo jommbugol, si o jommbii ka meɗen Lagine ɗoo, en heddoray miliyon 4 rewɓe ɓe jommbaaka e ko fawi. Jooni non, si tawii mo bee jommbii ɗon gooto jooɗike, oya tato tato on ɗaa ƴettaama fawaama e hoore 4 millions on, hiɗon sikkude on tawa e feccere population Lagine on ko rewɓe ɓe jommbaaka. Ɓen ɗon ko honɗum duwaa waɗeede? En waɗay ɓe sardin, waɗen e bireedi, en waɗay ɓe bantu, en waɗay ɓe boyri, ka en accitiray ɓe ɗoo nii, ɓe wona haa ɓe hewtana fewndo ka ɓe faaletee wondugol e gorko ɗon, taa ɓe alaa, ɓe yaara ka harmi ɗon. Ɓay pellet, fornication out of marriage is a crime. Ɗum no anndaa ɓen alaa, fornication au dehors du mariage est un crime. Ɓe wi'a renndiigu, ko wi'etee ko renndiigu, ko wi'etee kafidugol e gorko maa debbo janano, tawa naa o moodi maa, naa o ɓeyngu maa, ɗum ko crime non. Hay si tawii institution ji aduna ɗin no dagini ɗum, sariyaaji Porto ɗin, ko ko wi'etee laïcité ilmaniya on, hay si tawii loi humaine on no dagini ɗum, kono les lois divines, ko wi'etee sariyaaji Alla ɗi o jippini ɗin, jaɓaa ɗum. No waawi non hannde goɗɗo nanngetaake fii zina Lagine ɗoo, o faccinee paatol 100, maa o waɗee rajmu, o fiɗee kaaƴe haa o maaya. Lapidation alaa ka sariya meɗen Lagine, lapidation alaa ka sariya Canada, alaa ka sariya France, alaa ka sariya Amérique. Ko woni fewndo ɗoo lapidation ka sariya Islam, ko ɗum waɗi Arabie Saoudite, ɓay ko sariya on woni gollitirde, si gorko jommbuɗo e debbo jommbaaɗo waɗi zina, ɓen ko yo ɓe asane ngayka, haa yeru darnde maɓɓe taa ko hoore nden tun feccitata, njaareendi waɗee ɓombe, ɓe fiɗee kaaƴe, ko'e maɓɓe ɗen fusee. Si tawii naa gorko jommbuɗo e debbo jommbuɗo, ko yo ɓe piye paatawol 100. Alla wi'i, "الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، كل واحد منهما 100 جلدة." Alla wi'i, debbo jinuɗo e gorko jinuɗo, piyee ɓe paatawol 100 mo bee maɓɓe, wota yurmeende fii muuseendi piggal ngal, fii maɓɓe wota nanngu on. Sa goɗɗo no daro ina, "Min ko mi pullo, min ko mi julɗo, hii o jinii lan, mi weltaaki ko ɗum anndi kon, maa ko o jiniri lan ko ɓay miɗo yiɗi mo." Ɗum moodi ko anngal miijitaare, anngal liimanaaku, e anngal pulloyaagal e jillugol ƴiiƴan. Si naa ɗum, ɗum naa ko mantortee non. Ɗum ko ko hersirtee non, ko huunde hulɓiniinde, banndiraaɓe tedduɓe. Ko huunde haanaande suuɗoreede nde hersinee. Ñannde goo ɓiɓɓe maa aroyay, ɗii vidéoji wonɗi ka Facebook ɗoo, ɓiɓɓe maa ndaaroyay ɗum hiɗa wowla fii ko zinaɗaa. Taaniraaɓe maa aroyay ɓe ndaara ɗum. Hara c'est avec o ko wiyetee kon haute, high on ɗum, HD, haute définition, technologie ko wiyetee caméra fumi kon. Tawa aduna on feƴƴi o standard, o niveau mo wonɗen ɗoo hannde. Tawa wurin no gasa ka montor maa ɗoo, ɓiɗɗo maa on waɗoyta ni montor mum on, o ndaara vidéo neene makko on. No gasa hay ka taasiru makko yarirde kafe, tawa waaway ndaarde ɗon vidéo neene makko ko waɗaynoo zina. Taata ɗum ko duuɓi duuɓi, no gasa an a woni no yummiraawo nayi e jooni ɗa ka juulirde, hiɗa fenana ɗon Alla, astagfirullah, astagfirullah. Ma a maayi no a wattinaama a yehi ka Alla, ɓiɓɓe maa ɓen no ronka ka yalta ɗoo, tawa ils sont pas fiers. Ɓe suusataa daraade ɓe inna ko min woni ɓiɗɗo kaari, ko kaari wonnoo neene am, maa ko kaari wonnoo ben am. Si en reenaari keccu ngun, en heɓataa ka nawyen, en accantaa ɓiɓɓe men ɓen ka ɓe fontoyoo. Haray Islaam ko diinul karaama, ko diina nefinaare. Pullo non, so yiɗi yo mantor Islaam, so yiɗaari yo mantor Islaam, sabu o alaa ka o heɓira teddungal sinaa e baŋŋe Islaam. Mi haalana on ɗoo goɗɗum. Pullo no waawi yiɗeede hara o feewaaka diina, kono o heɓataa teddungal sinaa Islaam o jokki. Ndaaree dans tous les domaines, dans tous les domaines de la vie. Kala aspect, ko wiyetee aspect humain, mo ndaaruɗaa ka hoore leydi ɗoo, a tawi pullo on, si tawii himo mantoo, maa himo bunnga, maa himo teddinee, maa himo mantee, a taway ko sabu diina Islaam. Janngu taariika pullo. Il faut lire l'histoire du Peul. Ndaara, alaa ka pullo towniri hoore, sinaa e baŋŋe diina, alaa ka pullo teddiri, o heɓi ndimu, haa o yalti, o wi'i ko min kaari ɓii kaari ni, sinaa baŋŋe Lislaam. Enen, si en wi'i en mantu taariika mawɓe meɗen, si en yaari ka laamu, en tawi ton ko hulɓinii ton, wonde lamɓe kan ton ko jattaynooɓe rewɓe yimɓe, ko piyaynooɓe mokobaaɓe e hoore tooñe, ko foccaynooɓe yimɓe jatta na'i mun sogga naɓa. Donc, politiquement, si a yaari ka laamu, en wi'ay ko arata kon si en laamike, inchallahu, en hunnanay, en moƴƴinay leydi ndin. Kono ko feƴƴunoo kon kan, no metti fillaade goɗɗi goo ton. So en yaari ka social e ka culture, hiɗen anndiranoo pine ɓaawo ɗoo, ɗen wonaa pine labaaɗe. Wa ko ko wi'etee wudere futu, wirtugol debbo. Kanko e moodi makko ɓe naddodoo e suudu. Ko feƴƴi hakkunde maɓɓe kon ɗon, ɗun wona e linsere daneere. Ɗun yaltinee holle e yaayiraaɓe e banndiraaɓe e kawtal e musiɗal. Wonde awa en yetti Alla, kaari jombii jiwo meɗen on, o tawii mo e laawol Alla. Ene wudere futu waawataa firtaade hara naa renndiigu. Ɗun no waawi iwirde sabu honɗun? Ñaameteeji goo wano ñaamugol ñamaku buy, jiwun keccun kun, maa wano dogudu goo, maa yane goo, maa ko ko ɓe diwata, ɗun fow no hunta mo, no ittana mo wudere futu nden, hara o anndaa wurin kanko jiwun kun. No woodi jiwoy goo annday koy, ko yara koy na neene mi barmii ɗoo, maa goɗɗun waɗi lan ɗoo, neeniraaɓe ronka wattande haqqil. Woɓɓe ɓen e jiwoy koy hay ɓe anndataa ɗun, hara ko gila ka duuɓi 7 maa ka 10 ɓe seedi e wudere futu nden. Izan, hiɗa waawi jombude debbo on, ronka tawde ɗun ɗon, haray mo e laawol Alla, hara haa hande gorko memaari mo. Ɗun no heɓa kadi ɓiɓɓe rewɓe ɓen ka lootugol neeneeɓe ɓen booboy koy. Ko ko nanngoton koyɗe maɓɓe ɗen junniton ɗoo. Nanngon koyɗe ɗen, junniton ɓe, yeƴon ɓe fii yo ndiyan ɗan ɗuyto e ɓanndu ndun. Hiɗon anndi buy no lootira non ɓikkoy koy kaa. Si ko paykoy goroy koy ella alaa, kono jiwoy koy wota on lootir koy non. Si a nanngi koyngal makko gootal ɗoo, boobo penun kun, a towni gaa junniti hoore nden, ko hasii kon, kanko sonnaajo on, kanko ɓiɗɗo debbo on ɗon, wudere makko futu nden no waawi firtaade, hara a anndaa, o anndaali. Gorko jomboya mo, ronka mo tawde e laawol Alla, musidal ngal fow siiɓitoo, famille gorko on jala mo, mokoo mo haa ɗun heɓa, wona perturbation dewgal ngal, dewgal ngal laƴira sabu ɗun. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wonde kala gorko naddoduɗo e ɓeyngu mun e suudu, bi maanaa kaffiduɗo e ɓeyngu mun mbalndi, o yalti o holli goɗɗo goo mo tawanooka, maa o yeetii goɗɗo goo mo tawanooka, ko feƴƴi kon hakkunde makko e ɓeyngu makko ka dewgal, maa kala debbo waɗɗo ɗun, kuddi Alla wonii e dow makko. Alla huɗii gorko naatiduɗo e ɓeyngu mun e suudu, ɓe hunti haaju, taa ko ɓeyngu makko, o yalti o wirti debbo on. Alla huɗii mo. Hay ɓee wonɓe waɗde ɗii sextape ji, yaltina ka Facebook, yaltina ka réseaux sociaux ji, ɗun ko double crime non. Sabu oo zinaa mo waɗɗaa ɗoo an e oo suka, maa ngoo jeeno ngo oo suka, an oo suka wadduɗaa e oo jiwo ɗoo, on waɗii ko harmi. Allah tabaaraka wa taala no yeeti en ka Alqur'aana, o wi'i, "ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا." Allah wi'i, kala waɗɗo oo ɗoo zinaa, kala waɗɗo ngoo ɗoo, oo ɗoo zinaa, o lutti e zinaa on, o tuubaali, o laɓɓinani Allah, Allah tabaaraka wa taala wi'i, "يلق أثاما", o hawroyay e lette sattuɗe yawmal qiyaama, "ويخلد فيه", o luttay kadi e lette ɗen kadi, "مهانا", hara ko jaasinaaɗo, ko hoyɗo. Enen mi lanndo on ɗoo non ɓe banndiraaɓe an, ɓe mi woni yewde ɗoo fow, maa heɗiiɓe lan ka ɓuri woɗɗitaade si ko ka réseaux sociaux ji, haa hewta onon neeniraaɓe banndiraaɓe Gekeɗu ɗoo. Kala mo suka mun, kala jiwo mo sagata maa wi'i no faalaa, tawi an a yi'i vidéo on jiwo ɗon ka Facebook, ka gorko e makko waɗidi zinaa, on vidéo no ka Facebook. Ɓiɗɗo maa o wi'i no faalaa on jiwo ɗon, a jaɓay o jomba mo? A jaɓataa. Si on ndaarii kadi, si ko moodi maa kadi faalaa jommude, o wi'i ko oo ɗoo faalaa, maa o yehi ka baarji to, ka lieu de débauche, ka rewɓe yeeyitotoo ton. O wi'i mo faalaa ton jiwo goo ko jomba, a wi'ay moodi si tawi ko bee jombon oo ɗoo mi wakkilaaki ka. Kulol ñabbeeli, kulol kadi boneeji e baasal, sabu kala wututiiɗo e zinaa, o luttidataa e ngalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "بشر الزاني بالفقر." Yeeto oo ɗoo neɗɗo wurtiiɗo e jeeno, wonde baasal nanngay mo ñande goo, himo tijjii kadi ñabbuuli kadi ɗi anndanɗaa hoore maa, hay si lekki majji heɓike, kono welaa heɓude. Sabu nde nawnaare wi'eteende sida. Nde nawnaare wonaa nde wi'eede sida, Pellet hannde fii mayre no wowleede wonde lekki mayre heɓike, kono mo bee no anndi lasli mayre on. Hannde portooɓe ɓen, ɓe sanzi innde mayre on, hari ko nde wi'etee ko STD. STD ko sexual transmittive disease. MST, maladie sexuellement transmittive. Maladie sexuellement transmittive. Nawnaare nden ko nde adaa yi'eede, ko non nde wi'etenoo. Jooni non hinde mari inɗe buy hannde. Ɓe wi'i sida on no mari vitesseji tati. Sida no mari vitesse avion, no mari vitesse welooru, no mari kadi vitesse, no mari vitesse oto, no mari vitesse welo, no mari vitesse brouette. Ma wi'en vitesse avion e vitesse oto e vitesse welo. Vitesse welo on ko ko ɓe innata kon contamination par naissance. Neeneejo on jibina ɓiɗɗo on, tawa ɓiɗɗo on no jibindina e sida, sabu baabiraawo on heɓinɗo neene makko on maa ben makko, hara no mari sida. Maa hara kanko neeneejo on mo mari sida, ɓiɗɗo makko on ƴetta sida on ka ƴiiƴan. O jibindini e mun, ko ɗum wiyetee contamination par naissance. No ton kadi ko wiyetee contamination sanguine. Hara ko par ƴiiƴan ɗan, wano goɗɗum barmina mo kanko marɗo sida on, barmina kadi on mo alaa sida, on mo sida ɗon no waawi, on mo alaano sida no waawi ƴettude virus on. Ɗum ɗon ko vitesse arano on, contamination par naissance on, ko vitesse vélo on non. Contamination par contact sanguin, ɗum ɗon ko vitesse oto on non. Amma contamination par rapport sexuel, hara ka mbalndi, ɗon ko vitesse avion, ko on ɓuri yaawude. Ko ɗon sida on ɓurata yaawude nanngirde goɗɗo ka banngal renndiigu. Ƴeew non si moodi maa wi'i no faalaa debbo tawoowo, worɓe buy no wi'ude no anndi mo, worɓe buy no humpitii mo. Hay si wi'aama ɗoo gorko mo moodi maa faalaa on, o seedaama laaɓi jeeɗiɗi, a wi'ay an a wakkilaaki kaa. Hein? Sago maa ko yo adde goɗɗo goo, hara ka mon ɗon o fuɗɗorta. Hay si tawii ko multugol mo fiyaa ɓuru mo haqqil. Ala kulli haalin, Islaam, kañum taw sonnaajo on e nder koyeeran, Islaam tawi mo e nder ɓitteende, Islaam tawi mo e nder tampere. Ko ɗum waɗi Islaam darii fii yo kanko sonnaajo on yo hettu ndimu makko ngun. Islaamu jaɓantaa, Islaamu newnantaa hay gooto tooñugol debbo, Islaamu newnantaa hay gooto wirtugol suddiiɗo, hay si ko e laawol bonki. Fillitoo konngol ngol. Si tawii on tigi njaati debbo on, ɓe waɗi ɗii bone on, hannde kadi yo on ɗon bone maapin ɓe, on bone waɗɗo ɗon, zinaa mo ɓe waɗi on yo maapin ɓe no ɓe tuubirta ka Alla, wota ɓe maapo kadi ɓeydugol kadi bakkaatu e hoore bakkaatu, sabu wirtugol debbo on fii debbo on ko bonɗo, ɗum kadi ko bakkaatu goo non kadi, sabu ko nanndo neene maa, nanndo banndiraawo maa, ko banndiraawo maaɗa, ko neene maaɗa nii wonɗaa wirtude. Hay si ko ɓeyngu maa kadi nanngiduɗaa e gorko, hara nanngidu mo flagrant délit, nanngiduɗaa mo e gorko, Islaamu newnantaa ma an gorko on, fii ɓeyngu maa waɗii on bone ɗon, yaa wirtu mo liilaa mo e aduna on. Si naa hara ko e nokkuure ka shari'a ñaawata, tawa seedeeɓe nayo heɓike, tato tawtiima, maa noddoyii nayo ɓen arii, yi'ii ɓeyngu maa no waɗa zinaa, ɓen ɗon yaa wullitoo ka laamu, laamu ngun henndoo mo, waɗa mo sariya on. Kono an tun ko yi'uɗaa kon, haray yo haaɗu ɗon, wota hollu goɗɗo goo, sabu ñande goo no gasa oo jiwo, oo sonnaajo waɗɗo kii ɗoo bonki, o tuuboyay ñande goo o laɓɓina, Alla yaafoo mo, kono an non an a wirtii mo, an kan si a ruttaaki e makko torɗaa mo yaafuyee Alla accantaa ma. Kala bakkaatu, kala junuubu no fotta woo no fotta, si jom makko tuubii ruttike ka Alla, Alla accay. Wota gooto taƴo yurmeende Alla, Alla tabaaraka wa taala wi'i, "لا تقنطوا من رحمة الله." Wota on taƴo yurmeende Alla nden, "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Alla hino yaafo bakkaatuuji ɗin. Kono non ko wonande tuuɓuɗo de, wonaa deppitiiɗo e hoore bonki kin. Haray ka mi faalaa turnude yewtere ɗon, mi anndaa si alansara on heewaari. Ɓe holli wonde alansara on heewi, en darnay nde ɗoo yewtere aranere ɗoo, mi artoya e mooɗon ko honto Islaam tawi oo ɗoo sonnaajo. Islaam, o taw oo ɗoo sonnaajo, o woni julɗo, woni keefeero e nder koyeeran. Islaam taw oo ɗoo sonnaajo e nder tooñe. Islaam taw oo ɗoo sonnaajo e nder ɓitteende. Islaamu taw oo ɗoo sonnaajo e nder anngal konsidereede. Toɓɓere aranere nden, ndaaree ko taariika filli honto sonnaajo on wonnoo indal fara'in. Indal fara'ina, c'est que les pharaons. Les pharaons avant l'islam. Égypte, ndi leydi wiyeteendi Misra, hari kamɓe ɓe joginoo ton ko ko wiyetee mutilation génitale. Mutilation génitale, si tawii ɓe heɓii jiwo, gorko si jombii jiwo ɓe wondii seeɗa, o naɓayno mo, yaafo ɗon konngol ngol, akramakunna Allah, yo Allah teddin on yo banndiraaɓe, heɗiiɓe lan e sutiiɓe lan. O sunninay debbo on, o yiitindina tere ɗen ɗiɗi yeeso e ɓaawo, o accita mo. Hiɓe marnoo kadi ton kadi maayo ngon Niilu Misra on. Si maayo ngon heewiino, tawi ngo banki, tawa ngo sali ilude, ko e fonngo maggo ɓe remata. Jardinji maɓɓe ɗin fof ko ka sera maayo woni. Si ndiyan ɗan kalike, ɓe waɗay concours, élection Miss. Ɓe suɓoo jiwɓe ɓurɓe labeede ɓen e leydi ndin, ɓe para ɓe haa moƴƴa, ɓe cuɗina ɓe haa moƴƴa, ɓe bugoo ka nder maayo, ɓen ɗon yooloo. Ɓe na men ittii ɓee ɗoo sadaka, fii yo ndiyan ɗan ilu gese men ɗen moƴƴa. Ko ɓiɓɓe rewɓe ɓen ɓe ittaynoo sadaka, fii yo ndiyan ɗan ilu jardinji maɓɓe ɗin, yarnee gese maɓɓe ɗen moƴƴa. Ɗun ɗoo ko indal fara'ina. Ndaaree المرأة في الحضارة الهندية, la femme dans la civilisation indienne avant l'islam. Ɓe na the woman in the Indian civilization before Islam. Ado Islam arde, ka civilisation indienne hari gorko on, si o maayi, ɓeyngu makko bee maaya. Si moodi maa maayi, haray haɓɓu hoore nden an kadi ko a maayoowo. A maayirtaa fii lajal maa no timmi de, ko maayirtaa ko fii tun moodi maa maayi, parce que ton mari est mort. Because of the death of your husband. Ɓaawo tun moodi maa maayi, an kadi ko bee maaya. Ɓe ƴettay furee gorko on, ɓe ara ɓe wallina mo e nokkuure heneere, ɓe ara ɓe waɗa rond, cercle, ɓe taaroo furee on. Ɓe adda ɓeyngu makko, ɓe ɓoora debbo on haa o heddora lincum. Ɓe sanca hoore nden, ɓe darna, ɓe junja e makko conndi daneeri. O ara o taaroo, wongoloore yiite huɓɓinee ɗa. O ara o taaroo furee moodi makko on, haray mo yima gimi maɓɓe ka nden Hare Krishna, Hare Boshna, Hare Mana. Ɗin gimɗi maɓɓe, yurminirɗi, mawninirɗi sanamuuji maɓɓe ɗin. Ɓaawo ɗun, ɓe ƴetta mo, ربطت مع جثة الزوج. Ɓe wallina mo, ɓe haɓɓida mo e furee moodi makko on. Si ɓe haɓɓidii mo e furee moodi makko on, ɓe rondoo mo, hara kanko e mo wuuri kanko debbo on. Moodi makko kanko furee, ɓe bugoo ɓe ka hoore yiite. Ɓe bugoo ɓe ka hoore yiite, ɓe sumida. Oɗa debbo o wulla haa o maaya, tawa gorko on kan ko furee wonano sunneede. Enee, si tawii furee ko windanaaɗo moƴƴere ka Alla, ko sunnete aduna lorray mo, o gaynii mayde, ɓe wi'ay ka français, cabri mort n'est pas peur du couteau, n'est-ce pas? Dammol ngol, si ngol hirsaama, ngol ɓuttii, hande kadi ngol haajaaka ko ngol huttetee, ngol taƴitee kucoy kucoy ka. Si wonii wonki ki yaltii, ko on tigi luppetee, maa sunnee, haaju makko alaa e ɗun, wonki ki gaynii yaade, haaju Alla ko e ruuhu on woni. Jooni non, oo wuuruɗo non wonaaɗo lettireede yiite, kanko e mo wuuri haa yiite ngen wona sabu makko, fii moodi makko no maayi, ɗun ɗoo ko nunɗal kaa ko tooñe? Ɗun ɗoo ko tooñe, ko ado Islaam ɓe waɗaynoo ɗun kamɓe Indien ɓe ɓen. Si on ndaarii ka civilisation arabu ɓen, ko wi'etenoo kon civilisation berbère, المرأة عند العرب قبل الإسلام. Sonnaajo on ka Arabe ɓen ado Lislaam arde, hari kamɓe si goɗɗo heɓiino ɓiɗɗo debbo, bandiraawo, si ben maa, neene maa jibinii ma, tawi ko a debbo, ko a maayoowo forcé. Ɗun a lanndetaake, goɗɗo lanndetaake. Si a jibinii ɓiɗɗo, a naɓii gite maa ɗen, a tawi ko ɓiɗɗo debbo, yo a anndu ko maayoowo. Ko ɓen ɓiɓɓe rewɓe ɓe Aarabu ɓen waraynoo, ko ɓen Alla wi'i, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." Ñande ɓiɗɗo debbo ubbanooɗo on imminoytee, o lanndee ko honɗun o bonnunoo si o waraa. Alla no sifii ɗun ka toowi e Qur'aana, o wi'i, "وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من الناس بسوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون." Alla wi'i, si goɗɗo e maɓɓe heɓiino ɓiɗɗo debbo, o ɓiɗoo yeeso ngon niɓɓita, o kaana, o yurminkinoo, o seytina, o ara hande kadi himo diisoo yimɓe makko ɓen e dow bone mo o heɓi on. Enee, yo mi jogito kun ɓikkun, kaa yo mi waru kun? Ɓe fottana yo o ware, o ara o seeka leydi ndin, o ubba ɗon boobo on, bi maanaa o hippa mo, o omba hara boobun kun no wuuri, o ñoƴƴintina tuntere ka ɓaawo makko, o ƴetta leydi ndin, o omba mo ɗon kun piti pitinno ɗon han kun maaya. Ɓe lanndaa fii honɗun ɓe waɗirta ɗun, ɓe wi'i kamɓe ɓiɗɗo debbo ɗuuɗaa nafa. Ɓe wi'i wo kamɓe ko ɓe yimɓe gereeji, ko ɓe yimɓe barbare. You know, they are people of troubles and war. Kamɓe ko ɓe yimɓe nambaraaji e gereeji, haaju maɓɓe alaa e ɓiɗɗo debbo ko ko foofi, kay yaa wono wulla no yurminkinoo. Ɓe wi'i monee ɗin mon kadi, heɓa ɓiɗɗo maa on ɗo wona haa on janɗa enɗi ɗin daroo, an tawa waalotaako e hoore makko, ka ƴettu mo jonnaa goɗɗo on ɗon gollitiroya mo. Ɓe wi'i ɓe wakkilaaki ɗun. Nden feetere ɗun ukki ɓe waɗugol ɗun. No woodi woɓɓe goo jombaynooɓe rewɓe mawɓe mun ɓen, si ben maɓɓe waalike maayi, o accii rewɓe ɗiɗo mo bee no mari ɓiɓɓe worɓe, ɓiɓɓe worɓe ɓen sanjindira neeniraaɓe ɓen. Wi'eteeɗo Demba on jomba neene Samba. Wi'eteeɗo Samba on jomba wi'eteeɗo neene wi'eteeɗo Demba on. Oya jomba neene oya, oya jomba neene oya. Qur'aana ari wi'i ɗun ɗoo fow yo accu. Ɓay Islaamu ari, Islaamu wi'i, "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum illa ma qad salaf." Wota on jombu ɓen ɓe baabiraaɓe mon ɓen jombaynoo, sinaa ko feƴƴunoo kon. Kala tuubuɗo laɓɓini, on ɗon Alla accanii mo, kono ta gooto hande kadi jombu mo ben mun jombi. Alla harmini ɗon tahriman battan, harminande luttaynde, harminaynde poomaa, goɗɗo jombataa mo ben mun jombi. Calculé on to ɗum muusi. Yaa yi'u ben gooto maa no jomba neene maa. Ben gooto maa on mo kafuɗaa baaba on, tawa ko on ronata neene maa si ben maa maayi. Ɗii civilisation ji fof arno ka hoore leydi ɗoo, avant l'arrivée de l'islam. Europe ɗoo ɓe marno luumo ka rewɓe yeeyetee. Ndaaree deftere oo debbo wi'eteeɗo Poonam Delhi. Ko sonnaajo indienjo, himo windi deftere mo wi'inde La femme en islam. The Woman in Islam. Himo sifii ton fii Europe ɗoo, Espagne, har ɓe marno luumo ka rewɓe yeeyetee. Himo wi'i ɗon e senngo ɗerol 72, o wi'i, "The woman was on sale in Europe like an animal. Al mar'atu kanat fil Europa tuba'u wa tushtara kal bahima." Hari debbo yeeyete o soodiree Europe ɗoo, wano mummunte, wano dammi ɗin yeeyirtee nin. Si on yehii ka luumo Gegeɗi ɗoo, hiɗa faalaa baalil, yahaa ka daral, ɓe yeeye baalil ngil, ɓe jonne ɓoggol ngol addaa ka maa. Si hiɗa faalaa waɗaa ngil bouillon, si a faalaa ngil, si a faalaa waɗaa ngil kala ko faalaɗaa. Rewɓe ɓen ɓe yeeyirayno ɓe Europe, la femme était en vente en Europe. Ɗon anndi non haa hannde ɗum no Europe, sabu yimɓe no woodi Européen ɓe. Wonɓe Europe ton, mi anndaa si ko Africain ɓe, si ko Portooɓe arooɓe gaa, mooɓa ɗoo jiwɓe. Tato, nayo, njowo, jeego ɗoo, waɗana ɓe visa, maa nawra ɓe voie clandestine, yaa cippinoya ɓe ka Portooɓe ɓen ton, naada ɓe cuuɗi, waɗa ɓe ɗon marchandise yeeyeteeɗo. Mo bee lanndee yoɓugol 50 euros par nuit. Ko ɗum woni frais ko addiraɗaa kon e yeru ko wontaa kon ɗoo haa heɓaa kaydi. Woɓɓe yitoo ton hitaande maa duuɓi ɗiɗi, haray ɓe ranndude ko yo goɗɗo aru jina mo, oya henndoo buuɗi ɗin. Ɗum no waɗde, wano tele ɗen Algérie ɗoo, maa hakkunde Mali e Algérie, ka wi'etee Tamanrasset, maa Niger, ka wi'etee hono de Tagresh, Tamanrasset. On faami? Tagresh. Hiɓe waɗde ɗum, oo ɓee yahooɓe ɗoo voie clandestine, en yii sukaaɓe no sifoo ɗum ka réseaux sociaux ji e ka télévision ji, wano Tamanrasset, suka goo sifii, Mouhammad Bayllo, o wi'i wo men hewtuno ɗon tawi ko men sukaaɓe 10 e jiwɓe nayo. Wo Aarabeeɓe Algérien ɓe ɓen, ɓen ko hakkaaɓe, huɗaaɓe, ɓe anndaa diina, si a ndaarii ɓen a accitay juulugol, kono naa ɓen ndaaretee, wonaa kamɓe jeyi Islaam, ko Alla jeyi diina. Ko Alla wonaa reweede, wonaa Aarabu wonaa reweede. Aarabu jeyaa Islaam, Aarabeeɓe ɓen heɓu tun chance, annabaajo on woni Aarabuujo, Alla yewtiri ɗemngal maɓɓe ngal, sabu hari ko délinquant ɓe wonnoo, ɓee Aarabeeɓe, ko ɗum waɗi Alla suɓii ɗemngal maɓɓe ngal, o waɗi Qur'aanaare nden bi lisaanin arabiyyin mubiin, o waɗi Qur'aana e ɗemngal Aarabu ɓanngungal. Sabu hiɗon anndi si waajagol yanii, ko ɓurɗo wonde délinquant woo, ko on tugginte, to on tuggetee yewtere nden. Donc, si a wi'ii yewtoowo jaabike ma, wonaa an jaabaa, c'est que ko façon no imposirɗaa non. On faami? Haray délinquant on no hatonjini e waajeede, Alla yewti bi lisaanin arabiyyin mubiin, e ɗemngal Aarabu ɓanngungal. Wonaa koye Aarabu oy hoccotoo koye cikkoo ɗoo, won koye hakkunde Libi e Algérie ɗoo, Aarabu déraciné, Aarabuɓe ɓe anndanɗaa hoore maa no woɗɗondiri e Lislaam, juulataa, hoorataa, sintirtaa. Enen ɓee Fulɓe ɗoo, hiɗen ɓuri ɓen yeɗɗude, hiɗen ɓuri ɓe kelɗude, wallaahi. Si aɗa faalaa ndaarude Aarabuujo, yo banndiraawo tedduɗo maa musiɗɗo julɗo, haray ndaaru Aarabuuɓe jogiiɓe Lislaam ɓen, a taway wa maɓɓe e moƴƴuki alaa. Donc, wota en trompir hoore meɗen, wota seytaane trompir en wi'ude en ndaarii ko Aarabuujo waɗi, wonaa Aarabuujo on wonaa reweede, wonaa kanko jeyi ka diina, kanko kadi ko maccuɗo Alla duwaaɗo rewirde Alla ka ɗoo diina. Donc, oo ɗoo suka Mouhammad Bayllo o sifii, yi'uɗen ɗum e France 24, yi'uɗen ɗum ka Facebook e différents réseaux ji, réseaux sociaux ji. Mo wi'a wonde men arno Tamanrasset, ko men sukaaɓe 10 e jiwɓe jeego. Ɓe men hewti ɓen ka mun, ɓe senndindiri men. Wo o yiiri gite makko ɗen, Aarabeejo on no ƴawna kapootiiji nayi. Ɓay ɓe hewti ka ɓe wernaa ɗon. Ɓe naadi ɓe kamɓe sukaaɓe worɓe ɓen taw ɓe pii ɓe taw haa ɓe hanɗi. Wo Aarabeeɓe ɓen jonni jiwɓe ɓen mo bee capote. Ɗum non ko jiwɓe iwruɓe ka meɗen gaa goy. Hakkunde Lagine e Mali e Gambi e Sierra Leone. Wo ɓe jonni mo bee maɓɓe capote koye poore he waɗir koye zina. Ɓe inni haray mo bee e mooɗon yo addu hasaaba kaari ɗoo e 19 heures. Haray yahee ka carrefour ɗaa daro ɗon, waɗooɓe zina ɓen haray tawa on ɗon. On faami? Donc, suka on wi'i o ŋalɗi, ɓay o haawike Aarabuujo on bantii mo. Ɓay o wi'i, "Subhaanallahi," Aarabuujo on ɓoɓi mo, o wi'i, "Innde Alla wowltaake ɗoo." Nden ñande jiwɓe yahi, ɓe heɓoyaari goɗɗum, ɓe ari. Aarabuɓe wi'a, "Ɓay on heɓaari goɗɗum wuri, meɗen duwaa ndaarde, no gasa on waawataa ndun muraadu moƴƴa." Ɓe jini ɓe yeeso sukaaɓe ɓen. Donc ɗum ko keeferaaku ɓen Arabuɓe ɗon, wonaa ɗum daarirtee diina, wonaa ɗum kontirtee diina. Haray diina kan, si on tigi jokkay, yo o ndaaru Alla, o ndaara Nelaaɗo on, o ndaara Qur'aana on e Sunna on, ko ɗum diina kan ndaaretee e muuɗum, ko ɗon diina peesetee, wonaa e Arabuujo. Haray ngoo ɗoo senngo en darike ɗoo, en anndi Islaam tawi oo ɗoo sonnaajo e hoore koyeeran, Islaamu ari vanzani ma, Islaamu ari ittan ma mone, Islaamu teddin ma, yamir ma waɗugol conci, heƴa, wonaa hersoowo, wonaa huloowo Alla, belajo heɓa dewgal ka wuura ngurndan moƴƴan haa maaya, naatoya aljanna kadi, wonaa kadi kooho ka aljanna. Haray en darike ɗoo haa njuulen. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله. Kala mo yewtere nden muusi yandi, haray meɗo torii mo yaafuyee, ko hawri kon e sawaaba ƴettee.